Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 5 mac, 2025, Ruaza Azi TV torfóttun aññí amár hóboror surhí. Rohingya ókkolóre basí basí Indiyar hókumote gosáider Mog bagir hátot. Pakistánor furan Praim Ministar Emran Kánore eri dibar kucíc. Hóboror kúlasa. Indiyar Modi hókumote Rohingya ókkolóre basí basí Mog bagir hátor máze gosáider buli Rohingya ókkole hoiyé. Indiyar hókumote Rohingya koum ókkolóre jenosaidor karwai loi koum forók gorí, dórmo forók gorí Musolman de híyanolla buli Rohingya Musolman ókkolóre Modir hókumote becá bicí zulúm ókkol gorér ódor baára. Yiántun becá bicí age yó Indiyar uggúa Praim Ministar Modi, ze Modi niki Indiya guñraré hókumot gorér, hé Modiye foijjonto mozlum Rohingya koum ókkolóre duk fai aiccé dé, jenosaid háiya koum ókkolóre hótarnak buli hoiyóre dhoilla bodhoilla uskani hotá ókkol hoóat asé Indiyar Praim Ministare. Ze Praim Ministar niki Islamor uldha ar Israilor karwai loi, Israilor polisi loi ekku dhoilla gorí Musolman ókkolóre hótom goríbolla boro kucíc Indiyar hókumotor. Ze Rohingya ókkolóre héndilla Jommu Kocmir Rohingya asé dé zaga ókkolóttun basí basí Rohingya nojuwan ókkolóre zasé Mog bagir átor máze gosáider. Mog bagiye hítararé zasé Mongdu Busidong more Mog bagir kuli héndilla dhoilla bodhoilla human trafficking loi gunári luwaddani kessú mari félar ar kessú Mog bagiye héndilla ítarar hamor máze yus gorédde dahá zar. Indiyar zalem hókumote Rohingya Musolmanor dani ar Bangladecí Musolman ókkolóre basí basí ódor baára zulúm ókkol gorér. Hás gorí Indiyar máze asé dé Musolman ólore yó zasé Modir hókumote jenosaidor karwai loi dórmo forók gorí Israilor karwai loi Israilor polisi loi ekku dhoilla gorí Musolman ókkolóre hótom goríbar kucíc. Ei Modir kucíc Musolmanor birudde, Musolmanor uldha honó októr máze Musolman ókkolóre hótom goré nofaríbo, Musolman ókkole honó októr máze mani noloibó. Modir uldha hámaka ham goré sorkar céc goríbar kucíc Indiyar máze asé dé Musolman ókkole. Pakistánor furan Praim Ministar Emran Kánore eri dibar kucíc. Pakistánor furan Praim Ministar Emran Kánore eri dibar becá bicí kucíc ókkol gorér. Kailla háliya Pakistánor ofíciyali elan goijjé, Hái Kourtor faisala loi Emran Kánore hámaka eri dibo buli zanai giyé. Aró Emran Kánore hon thaimor máze eri dibo yían kiliyar báfe buzá noza. Hás gorí héndilla politikal ókkole, báfaiya ókkole aziya raitor bútore Emran Kánore ki eri dibo, ki nodibo hóbor neeli aibó buli zanai giyé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.